La jirafa Rafaela usa gafas de su abuela, porque allá arribota no ve ni H ni J. Creyó que un enorme pino era un jirafo muy fino que le iba a hacer la corte. ¡Uf! ¡Vaya corte! Que un erizo con un año era una esponja de baño y se lavó en bañador. ¡Qué dolor! Que la serpiente Consuelo era un lazo para el pelo y la llevó en la cabeza. ¡Qué belleza! Que un avestruz con sombrero era un hermoso florero y lo colocó de adorno. ¡Qué trastorno! Y que era Alejo el cangrejo, un despertador muy viejo que atrasaba con frecuencia. ¡Qué paciencia! La jirafa Rafaela usa gafas de su abuela, porque allá arribota no ve ni H ni J.